Тайӧ экзамен дырйи сорсьыны оз позь. Росгвардиялӧн рытыв-ойвыв кытшса дасьтысян шӧринын салдатъяс петкӧдлісны, кыдзи найӧ кужӧны вӧдитчыны взрывчаткаӧн. Экзамен бӧрын найӧ босьтасны колана документ да кутасны водзӧ служитны странаса частьясын. Та йылысь водзӧ миян сюжетын. Её, короче, ну, в центр поставим и вокруг неё всё обмотаем. Та видзсӧ быттьӧ гӧрисны взрывчаткаӧн. Быдлаын тыдалӧны джуджыд гуранъяс. Та вӧсна колӧ бура видзӧдны, кытчӧ сувтан. Миян салдатъяс дасьтысьӧны петкӧдлыны, мыйӧн найӧ велалісны бӧръя нёль тӧлысьӧн. Это уже финальная практическая часть. Таӧдз найӧ пукалісны классын, велӧдісны теория, а ӧні колӧ петкӧдлыны ставсӧ практика дырйи. Талун налы колӧ унатор взорвитны. Тайӧ полигонын салдатъяс тренируйтчӧны коймӧд лун. Та кадӧн унатор нин кыпаліс сынӧдас. Кыдзи тыдовтчӧ, салдатъяс бура тӧдӧны ассьыныс уджсӧ. Первый раз это был огневой способ взрывания, второй раз электрический. Талун найӧ петкӧдлӧны, кыдзи найӧ кужӧны вӧдитчыны уна сикас взрывчаткаӧн, тшӧтш и минаясӧн, мыйӧн позьӧ дойдны пехота. Ӧні боечьяслы колӧ взорвитны керъясысь кен. Зонъяс арталісны, мыйтӧм колӧ взрывчатка. Пуктісны сійӧс да нюжӧдісны проводъяс. Жир, соединение, подключаем магистраль. А бӧрас колӧ сӧмын личкыны кнопка. Огонь! Тайӧ экзамен бӧрас боечьяс босьтасны взрывниклысь специальносьт да кутасны служитны странаса воинскӧй частьясын.